Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Epa Jayantika, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin. Anggara Umanis wuku Krulut, tanggal 23 Juli, warsa 2026. Inggih sane mangkin, aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, petitis PKB warsane mangkin Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda katureksain anut adung sareng pikobet sosial sane kapanggih galah ungkuran ring Bali. Rumasuk sayan nincapnyane kasus kriminalitas sane ngawinang kramane seda. Akademisi Gusti Ketut Widana ngelingang yening kasucian jiwa sida kacihnayang nenten wantah nglintangin pamargin upacara, nanging taler katelebang ring serainan kramane. Manut Gusti Ketut Widana, krama Hindu Bali madue religiulitas sane ageng, sane mamargi salantang warsa. Dane maosang, sokongan sajeroning ngrereh pangupa jiwa, ketah sida ngembasang pikobet sosial, yening sampun kaon, akeh sane milih madaya corah sakadi mamaling utawi mamuruk uger-uger. Ketah taler krama tiosan nampenin kahanan punika antuk emosional miwah kekerasan, sakadi sane kapanggih ring kasus Baturiti, krama sane katerka mamaling siap dados korban amuk massa kantos ipun seda. Manut dane, pikobet inucap dados cihna, sajeroning pamargin hukum sampun sayan ngreret tur akeh sane maputang ring lapangan tanpa ngelingang indik nilai kemanusiaan. Tapi dari sisi psikologi masyarakat Bali, ya, kita harus akui dengan tekanan sosial, tekanan ekonomi, tekanan lingkungan dan sebagainya, disadari atau tidak, itu menekan unsur kejiwaan, aspek kejiwaan. Sehingga perilaku krama Bali misalnya, belum lagi dipengaruhi atau didatangi oleh krama luar Bali dengan pola sikap yang berbeda, tekanan-tekanan inilah yang menjadikan pemicu semacam sublimasi pelampiasan atas tekanan. Sehingga sedikit ada kejadian yang sebenarnya bisa diselesaikan dengan damai atau berdasarkan hukum, tapi justru yang terjadi rangkaian pembunuhan-pembunuhan yang sekarang sepertinya kerap terjadi di Bali. Ada apa dengan Bali yang secara rutin ritualitasnya begitu tinggi, ternyata tingkat religiositas, tingkat spiritualitasnya masih belum bisa dikatakan tinggi. Dan ini menjadi cerminan bahwa perilaku orang Bali pun sekarang sudah tidak seperti gambaran dulu lagi. Ramah, polos, ikhlas, ya, yang bisa menyelesaikan sesuatunya dengan jalur, misalnya kalau di organisasi sosial banjar, dengan parum misalnya. Jadi sekarang penyelesaiannya sepertinya digerakkan oleh, apa namanya, aksi massa, surya siu. Gusti Ketut Widana nureksain, pikayunan krama Bali rauh mangkin sampun sayan akeh kawasanain saking pikayunan krama dura Bali, sakadi begal kantos pangroyokan. Dane ngaptiang krama Bali sida ngemit parilaksana krama religius saha madue gegira sosial sane kukuh, makudang-kudang pikobet mangda karerehang pamargi nglintangin mekanisme hukum, kasokong hukum adat. Manut Gusti Ketut Widana, gegiras Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda mangda dados pangeling samian angga, mangdane sida nelebang ajan agama. Ngemit kasucian pikayunan miwah parilaksana, antuk manggih kahanan sane imbang tur sukerta ring tengahing kauripan modern. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, upacara nelu bulanin dados silih tunggil upacara manusa yadnya majeng umat Hindu ring Bali. Upacara sane kalaksanayang rikala sang rare sampun mayusa 105 rahina anutin pawukon Bali puniki pinaka panyucian saha pangawit lelampahan urip sang rare ring jagat. Ring pamarginnyane, sang rare nglanturang sawatara edan upacara sane ketah kapuput olih sulinggih utawi pamangku, Silih tunggilnyane, upacara antuk pinih kapertama anake alit ngentek tanah utawi Ibu Pertiwi, sane tiosan saking upacara panyucian, nelu bulanin taler dados cihna rasa angayu bagia miwah ngaturang suksema majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sajeroning sampun embasnyane sang rare, nglintangin bebantenan, tirta miwah mantra suci, keluarga nunas karahayuan, mangda sang rare prasida tuuh rahayu, sehat, miwah prasida nglaksanayang swadarmanipun anutin ajahan darma. Pamargi upacara puniki taler sapisanan ngukuhang rasa pasemetonan ring tengahing krama Bali, mawinan ketah karauhin olih keluarga miwah krama nglintangin gegiras ngayah. Ring galahe mangkin, akeh keluarga sane ngamargiang upacara anutin kawentenanipun, upacara kamargiang anutin manah suci tur bakti sane katurang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, upacara nelu bulanin kantun kamargiang umat Hindu ring Bali, pinaka tetamian budaya miwah agama. Upacara puniki taler dados sarana numbuhang nilai-nilai spiritual, ngajegang miwah ngelingang swadarma, pinaka yayah rena ring nuntun miwah ngasuh putran-putrinipun saking yusa alit. Juliana, Bali TV. Indik kapurwan dresta malayangan ring Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, tradisi malayangan ring Bali nenten wantah pinaka parikrama rekreasi, nanging pinaka tetamian budaya sane rauh saking kauripan krama agraris. Indike inucap kawedarang Akademisi Gusti Ketut Widana, sane ngwedarang indik dresta malayangan mapaiketan sareng sosio agraris religius kauripan krama Baline. Manut Gusti Widana, duke nguni akehan krama Bali ngandelang baga pertanian. Saking kauripan agraris inucap embas dresta malayangan. Layangan duke riin kakaryanin pinih sederhana, nganggen don sakadi don jati. Tios dados hiburan ritatkala ngantosang masan mupu, layangan taler kaanggen ngusir kedis ring carike. Dane maosang tradisi malayangan mapaiketan sareng baga pertanian. Raris anutin saking teologi Hindu, tradisi puniki mapaiketan sareng prabawan Dewa Siwa, inggih punika Rare Angon sane kapracaya pinaka dewan layang-layang. Rare Angon taler mapaiketan sareng Dewi Sri pinaka Dewi Padi. Ritatkala sampun masan mupu, padine sampun kuning, Rare Angon tedun dados pangangon bakta suling sinambi ngeberang layang-layang cihna rasa bagia sapisanan kasukertan antuk asil pertanian punika. Itu gambaran bagaimana umat Hindu dalam hal ini tidak aja dalam tanda petik bahasa Balinya kumuh berkutat di lumpur sawah, tetapi juga ada sesi penghiburan diri, rekreatif, yaitu dengan melayangan. Sehingga dari segi identifikasi layang itu ada tradisi, unsur tradisi, kebiasaan agraris, ada unsur religi. Karena dikaitkan dengan mitologi keberadaan Rari Angon sebagai manifestasi Dewa Siwa. Nah, ada juga unsur psikologisnya di situ. Karena setelah berkutat sekian hari, minggu, bulan di lumpur sawah, sampai kemudian padi siap dipanen, itu memerlukan hiburan, sehingga secara psikologis itu semacam kompensasi untuk melepas kepenatan petani Bali dalam hal ini untuk bagaimana bisa melayangkan pandangan ke cakra luas. Biasanya kan kumuh, mata memandang lumpur ya, dengan alat-alat pertanian. Sekarang dengan melayangan memandang luas, ternyata dunia ini tidak selebar daun kelor. Meluaskan pandangan, meluaskan pikiran, sehingga tercerahkan oleh pandangan ke birunya langit. Gusti Widana maosang, tradisi melayangan ring Bali taler madaging magis tur sakral. Indiké inucap kacihnayang antuk kawéntenan soroh layangan tradisional sakadi béhbéhan, janggan, wiadin pecukan, sané kakaryanin dahat ageng nglintangin upacara panyucian sadurung kakeberang. Antuk punika dresta melayangan nénten wantah dados hiburan nanging taler pinaka tradisi miwah religi. Hendra, Bali TV. Indik lomba jukung ring Lovina Festival, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, panyiuan jukung layar mini tanpa awak meriahang Pantai Spice Dive Lovina. Daweg galah semeng kantos sandi, jukung inucap ngamiletin lomba ring Lovina Festival warsa 2026. Wénten 930 pamilet jukung mini salantang lintasan 200 méter. Wilangan inucap saya nincap, sayahang ring warsa sadurungnyané, sapisanan dados panaut majeng wisatawan. Gegiras krama ngamiletin lomba jukung layar mini ring Lovina Festival warsané mangkin dahat nincap, sawatara 300 jukung. Angga pariwisata Pantai Lovina sapisanan pinaka prawartaka I Nyoman Aryawastawa maosang, Agengnyane penaut pamilet ngawinang prawartaka nyineb pendaftaran ngriinin. Pamilet nenten wantah rauh saking Bali, nanging taler Banyuwangi, Jawa Timur. Raris, Kepala Dinas Pertanian, Ketanan Pangan dan Perikanan Gede Melandrat maosang, acara inucap kaaptiang sida nangiang gegiras bari krama Bali. Tios punika, antuk nglestariang jukung layar mini sane sampun dukuing uni, mapaiketan sareng kabudayaan miwah kauripan krama pasisi ring Buleleng. Dengan baik tanpa dukungan dan kerjasama dari berbagai pihak. Untuk itu, kami menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang telah berkontribusi, baik pemerintah daerah, panitia, maupun masyarakat. Ari Astawa ngaptiang, lomba puniki sida nincapang pangrauh wisatawan miwah nglimbakang perekonomian krama ring Pantai Lovina. Kegiatan Lovina Festival ini tentunya akan memberikan dampak yang luar biasa buat kami, terutama para pelaku pariwisata secara ekonomi. Ini luar biasa. Antuk katah wilangan 38 yuta majeng para jayanti, lomba jukung layar mini puniki dados hiburan unggulan ring Lovina Festival warsane mangkin. Yasri Yuli, Bali TV. Indik pangupaya nincapang UMKM lokal, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, sektor usaha mikro, kecil, dan menengah ring Kota Denpasar katureksain sampun nyihnayang panglimbakan sane becik, selehin saking kawentenan inucap Pemerintah Kota Denpasar sumaken setata ngwentenin saha nyarengan para angga UMKM mangdane sida nglimbak tur nglantur. Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadek Agus Arya Wibawa maosang, Pemerintah Kota Denpasar maosang pacang ngutsahayang makudang-kudang selah majeng angga usaha lokal, rumasuk ngrincikang regulasi khusus, uger-uger inucap antuk mastikayang produk-produk asil UMKM lokal sida ngranjing tur kapasarang ring jaringan toko-toko retail modern ring Kota Denpasar. Duaning sawatara toko retail modern sampun nglimbakang produk UMKM, pamrentah nureksain wenten pangupaya ngukuhang malih sakadi ngwantu ring perizinan saha ngicenin selah majeng produk UMKM antuk kagenahang ring toko-toko modern, maosang indik wentuk regulasi inucap, pemerintah kantun ngrincikang tur nureksain malih. Pamargi inucap kaaptiang sida nyayubin saha ngicénin wesanan becik majeng panglimbakang ekonomi kerakyatan saha angga usaha lokal ring Kota Denpasar. Segala peluang apapun di Kota Denpasar ini akan kami usahakan, termasuk nanti kami akan juga coba rumuskan regulasinya, kaitannya dengan bagaimana hasil-hasil UMKM kita di Kota Denpasar bisa dimasuk dia ke toko-toko retail yang berjaringan di Kota Denpasar ini. Artinya, walaupun sekarang kondisinya sudah ada sebagian toko retail berjaringan itu sudah mengakomodir UMKM, tetapi kami akan perkuat hal itu, sehingga dari perizinannya mungkin kita akan fasilitasi, kemudian dari sisi, apa namanya, ruang mereka untuk menampilkan UMKM juga kita akan usahakan dalam bentuk regulasi. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangiring Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.